Suahlannak a tumpi 16. Manna sang le vahimsa. Israel mi miburpi cu Elim ihsin an pok ih Izipt ram in an pawhsuak thla hnihnak ni 15 ni ah Elim le Sinai karlak ih a ummi Sin nelrawn ah an thleng. Cule cuih nelrawn ramṭhim ah cun an zatein Moses le Aaron hnenah an phunzai ih, "Izipt ram ah khan Bawipa in in rak that thluh sawn ta sehla kan va duh so. Izipt ram ah cun sakeng kan thlit ih rawl kan duh zat in kan ei. Asinain nangmah in in suahpi ih hitawk nelrawn ramṭhim ah hin rilrawng in in thihter thluh ding a si hi," tiah an ti. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Atu ah nan zate hrangah van ihsin ruah bangin sang ka surter ding. Israel mi cu nitin tein an riahbuk in an suak pei ih a cuih ni hrang daih in sang cu an sar ṭheu pei. Cuticun ka thupekmi an thlun le thlun lo ka hniksak ding. Ni ruknak ni ah cun nidang ih an sar keel ih let hnih tam in an sar pei ih ei dingin an timtuah pei," tiah a ti. Curuangah Moses le Aaron cu Israel mi zate hnenah, "Tuizan zanlam ah Izipt ram ihsin in suahtu cu Bawipa a si ti kha nan thei ding. Cule zinglam ah Bawipa ih sunlawinak nan hmu ding. A par ih nan phunzainak a thei zo. A si, Bawipa amah ih parah nan phunzai, ziangahtile kannih cu phunzai san tlak kan si ual lo," tiah an ti. Cule Moses in, "Zanlam ei dingah sa a lo petu ding le zinglam ei dingah nan duhzat sa a lo petu ding cu Bawipa a si. Ziangahtile voi tam zet a par ih nan phunzaimi cu a thei zo. Kannih thiamthiam cu ziangtin tlak kan si ual lo. Nan phunzainak cu kan par a si lo, Bawipa ih parah a si sawn," tiah a ti. Moses in Aaron hnenah, "Israel mi zate hnenah, 'Ra uhla Bawipa ih hmaiah ra ding uh, ziangahtile nan phunzainak a thei zo a si,' tiin sim aw," tiah a ti. An zate hnen ih Aaron a ṭong vete in nelrawn lam a hoi ih hmakhatte ah Bawipa ih sunlawinak tleu cu mero parah a lang. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Israel mi pawl ih phunzainak cu ka thei zo. An hnenah, 'Zanlam khuamaw zawng ah ei ding sa nan ngah ding ih zinglam ah nan duhzat rawl nan ngah ding. Cutikah Bawipa keimah cu an Pathian ka si ti an thei ding,' tiin sim aw," tiah a ti. Cule zanlam ah vahnim tampi an ra ih Israel mi riahbuk hrawng cu a khat ṭheh. Zinglam ah riahbuk kiangkap ah cun daiti thuah khat a tla. Cuih daiti cu a ro tikah nelrawn leilung parah cun thil phunkhat a paam ih a per zetmi leilung par ih tikhal pate bangtuk a um. Cumi cu Israel mi pawl in an hmuh tikah ziang a si ti an thei lo ih pakhat le pakhat, "Ziang so a si?" tiah an sut awk ton vivo. Cutikah Moses in, "Himi hi Bawipa in nan ei dingah sang a lo pekmi cu a si. Bawipa ih thupek bangtuk in nanmahte nan ṭul zat ciar nan sar khawm pei ih mi pakhat hrangah khuat li ciar in nan sar pei. Mi pakhat in a riahbuk sung ih a ummi zate hrang ih a ṭulmi zat ciar nan lak pei," tiah a ti. Israel mi pawl cun Moses ih sim vekin an tuah. Mihrek cu tam an khawm ih mihrek cu mal an khawm. Sikhalsehla an tah tikah tam deuh an khawmmi pawl in tam tuk an neih cuang lo ih mal deuh an khawmmi pawl khal in mal tuk an neih cuang fawn lo. A khawmtu hmuahhmuah in an ṭul tawk zia ngaingai ciar an khawm a rak si. Cutikah Moses in, "Zohman in thaisun hrangah tiah nan ret lo pei," tiah a ti. Asinain mihrek cu Moses ih thu ngai loin sang malte cu thaisun hrangah tiah an rak ret. A thaizing ahcun a sia ṭheh ih tholung a rak khat ruangah a nam hiamhiam. Cutikah Moses cu an parah a thin a heng ngaingai. Israel mi pawl cu zing tinten an ṭul zat ciar an khawm ṭheu, asinain sun ih ni a ling tikah leilung par ih a tanta mi cu a zup thluh ṭheu. Ni ruknak ni ahcun rawl cu let hnih tam in minung pakhat hrang khuat riat ciar in an khawm. Israel mi hruaitu pawl cu an ra ih cuih thu cu Moses hnenah an sim. Cutikah Moses in, "Himi hi Bawipa ih thupek a si. Thaisun cu colh ni, Bawipa hnen ih ni, Sabbath thiang a si. Em nan duhmi atu ah em uhla, suang nan duhmi atu ah suang uh. Nan hlanmi pohpoh cu a dang tein khawm uhla, thaisun hrangah ret uh," a ti a si, tiah a ti. Cule Moses ih sim vekin an hlanmi cu a thaisun tiang an ret ih a ui hrimhrim lo, tholung khal a um lo. Cutikah Moses in, "Himi hi tuihsun ah ei uh, ziangahtile tuihsun cu Bawipa ih hrangih Sabbath a si ruangah khualeng ah zianghman nan hmu lo ding. Ni ruk sung nan khawm pei, asinain ni sarih ni cu Sabbath a si ruangah zianghman a um lo ding," tiah a ti. Asinain mi hrekkhat cu rawl hawl dingah khualeng ah an feh ih an hawl thotho nain an hmu lo. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Ziangtik tiang so ka thukam le ka daan pawl hi thlun duh loin nan um ding? Sabbath a lo tuahsaktu cu Bawipa keimah ka si ti cu thei uh. Curuangah a si, ni hnih hrang daih in ni ruk ni ah rawl ka lo pek. Ni sarih ni cu zozo khal mah ih umnak ciar ah um ding a si, zokhal mah ih inn ihsin suak lo ding a si," tiah a ti. Curuangah ni sarih ni ah Israel mi pawl cu an cawl. Israel mi pawl in a cuih an rawl cu manna tiah an ti. Manna cu koriander ci a bang. A rang ih a thawzia cu khuaitizu rawimi sangpheng vek a si. Cule Moses in Bawipa ih thupekmi cu hiti in a si: "Manna sang cu dawng pakhat sungah ret uh, Izipt ram ihsin kan lo suakter ih nelrawn sung nan feh lai ih nan ei dingah ka lo pekmi rawl a si ti nan tefa sin pawl ih an hmuh leh dingah ṭha tein ret uh," a ti, tiah Israel misenpi hnenah a ti. Cun Moses in Aaron hnenah, "Beel pakhat in la awla manna sang khuat li in a sungah thun aw. Na tesinfa pawl hrangah Bawipa ih hmaiah ret aw," tiah a ti. Bawipa in Moses hnen ih thu a pek bangtuk in Aaron in a tuah ih thukam retnak kuang hmaiah a himnak dingah a ret. Israel mi pawl in Kanaan ram an thleng hlan kum 40 sung cu manna an ei. Manna cu umhmun an khuarnak Kanaan ram an thleng tiang an ei a si. Suahlannak a tumpi 16.